Siang-siang gini, pada sibuk ngapain nih? Jangan-jangan siang? Beda ceritanya dengan kakak haba kelas 6 MDT Walhamdania ini. Bukannya santai-santai di rumah, mereka malah asik ngaji materi yang super penting biar bikin merinding di bulan Ramadan ini. Penasaran mereka lagi belajar apa? Yuk kita intip bareng-bareng. Sore yang tenang ini dibuka dengan rutinitas wajib yang pantang dilewatkan. Taman menengadah, hati disiapkan dan doa sebelum belajar dilantunkan bersama-sama. Walaupun ini weekend, semangat mereka buat mencari berkah Ramadan gak kendor sama sekali. Suasana kelas terasa begitu damai dan khusyuk. Nah, materi kelas 6 hari ini lumayan mendalam nih, yaitu tentang tanda-tanda kiamat sugro dan kubro. Menariknya, belajar pakai sistem dikte loh. Ibu guru membacakan poin-poin materinya pelan-pelan, mulai dari apa saja kiamat kecil yang sering terjadi sampai tanda-tanda kiamat besar. Coba lihat deh, kakak-kakak ini fokus banget mendengarkan. Mata dan telinga mereka standby sementara tangannya sibuk mencatat setiap kata dari ibu guru di buku masing-masing. Sistem dikte kayaknya gini ampuh banget buat melatih konsentrasi dan daya ingat mereka. Setelah semua selesai mencatat, Miran gurunya menjelaskan maknanya secara lebih dalam. Dengan bahasa yang mudah dimengerti, Bu Guru mengingatkan kita semua kalau tanda-tanda kiamat sugro sebenarnya sudah banyak terjadi di sekitar kita. Mendengar penjelasan Bu Guru, anak-anak tampak mengangguk paham. Bikin kita makin sadar ya, dan pastinya jadi tamparan lembut buat kita semua agar makin semangat mengumpulin pahala. Apalagi mumpung lagi di bulan suci Ramadan. Waktu belajar pun usai. Setelah ditutup dengan doa, mereka berbias merapikan alat tulis bersama dengan bu guru dan pulang dengan membawa ilmu baru yang sangat bermanfaat. Siap-siap menunggu azan maghrib nih. Gimana, keren kan semangat mereka? Jangan lupa like, dan share video ini buat jadi pengingat kebaikan untuk kita semua. Selamat menunggu waktu berbuka puasa ya.